Langsuang sajolah kito angkek kartu nan partamo dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, pamacah taluah kito malam kini. Mudah-mudahan tapacah taluah batino, kambang sampai pagi, panuah kotak barisi, banyak adiaknyo sasudah iko, yo, ganti baganti nan bakandak. Dari rombongan Agam Bukittinggi nan partamo, Uncupia sarato Damalinopa, jo lagu panaragaan baliau, Angan Sipungguak kito dendangkan. Ampun, DJ. Sabanta. Darinyo Bang Dadal. Oh, iyo, dari Bang Dadal USA. Nan duduak di mungko nampaknyo. Bapasan ka bakenyo mamba si kambang. Kalau mama si kamba ko ndak dapek diarok lai. Sabab bala bitu, dapek pamenan baru raso-raso ndak ka baungkai, ndak ka bacarai lai. Tiok sabanta baparagoan di Facebook, nan bakapik tangan lah, nan iko lah, nan iten lah, mambuek anguih jantuang Bang Dadal sajo, keceknyo. Bapangan Bang Dadal ko mama si kamba, keceknyo. Lanjut. Mangkonyo denai oi bagilah, dek Bang Dadal dapek nan baru pulo. Onde caliak Pak Guru kama, onde mungkin ka sia tu madoknyo. Mungkin dek ado Bang Dadal urang Simpang Rumbio, mangkonyo denai Bang Dadal caraikan. Indak disangko uda bakcando iko, sadang bakasiah uda tinggakan. Iyo. Up, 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 kiri, si. Stop. Ah, ini pakai remote, boleh, Bang. Iyo, jan indak, rinai pun indak, nan talingo Pak Haji USA masuak aia. Ulang pantun nan sabanta ko dari muluik, elo dari pangka. Buliah nak tadanga dek Bang Dadal nan duduak di muko ko, ha, keceknyo. Sabanta. Oh, ko nampaknyo Aji Sek, kawan sairiang sajalan Bang Dadal, biasonyo rombongan USA. Batanyo malam kini ka bakennyo Bang Dadal. Bang Dadal kamari duduak bacari paliang di balkon, paliang di muko, sia nan bapatuik nan bapandang. Oh, Amelia Cimel Simpang Rumbio ko atau mantan nan di Sulaso Mama si Kamba? Hah? Iyo, iyo, iyo. Jadi mancaliak ko. Kalau itu nan batanyo ko Aji Sek, danga dek kawan ambo tanang-tanang. Kalau urang Saraso Mama si Kamba ndak laku diarok lai. Kalau mancaliak di Facebook, di TikTok, dan lain sebagainya. Yo bana baparagoan. Babangga-banggaan, kadang mangek-angek Bang Dadal bagai. Padia sajo lah nyo, ndak bahagia jo nan kini, eh. Kalau Bang Dadal kamari, iyo mancaliak nan di balakang tukang oyaknyo. Mangkonyo duduak paliang di muko, buliah nak jaleh mamandang, sabab tambek dek tukang oyak, eh. Kalau dari sinan tu jaleh, nak. Anak naiak lah, ayang Bang Dadal, sanabuh sasudah iko. Barangkat, DJ. Onde tantukan dek Bang Dadal ciek-ciek kini. Oi, nak jan kami baduo arok sajo. Antaro urang Simpang Rumbio anto si Wati. Elok dilamar kini kami baduo. Baa Bang Dadal. Wati batanyo ko, salah ciek lah piliah jan diambok kami baduo. Beko sudah badendang bako ka rumah nabuak kami ko, nak baa dek Bang Dadal. Baa Paduko? Dipapanjang dari Agam Bukittinggi, tigo sajalan, ado Aji Anto, Da Paduko, sarato Bang Samuik Api. Sampaikan bana ka gunjainyo. Sasudah urang rumah nan partamo, naiak urang rumah nan kini, pasan dari Bang Dadal. Oi, nan malaki gurau salasai, samo di siko dahulu kito. Kok indak bana Dadal dapek mamakai, dapek mamandang, oi alah juo. Ai dari Agam Da Malin Nopa jo Uncu Piang, dek Da Paduko lai nyo tibo. Bataruih tarang, oi indak baa, ado mangicuah ka tau juo. Baa Bang Dadal, sabanta je. Oh, kiri, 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 siko cek Da. Tapi lah bajaleh-jaleh Bang Dadal bapasan dari cako, mamasi kamba ko ndak mangarati, antah cecak nak mandanga. Kalau nan kini ko bialah jo urang Simpang Rumbio, ko ndak bana dapek jadi supir satu, supir serap bagai. Ndak bana supir serap jadi cingkariak bagai, nan Bang Dadal amuah juo. Pokoknyo ka Simpang Rumbio. Ah, tapi ciek pulo ko, ha. Kemauan yang keras mengalahkan ketidakmampuan. Apalah daya Babang, Dek. Ah, suatu saat Abang Dadal akan menggapai bintang di langit, akan memeluk Gunung Merapi. Oh, be. Age DJ. Hai! Mana goyangannya, Rania? Oh, kiri, kiri. Ko USA yang di bawah bapasan kabake Ayu Rania, jan ragu, bialah Bang Dadal nan maupek kabake Ayu. Pak Guru ada di bawah selalu untukmu. Ha, tu ah. Ciek di situ nan maupek Ayu nyo, kami banyak di sini nan ka manarimo Ayu, keceknyo. Ndak nampak? Oi. Ko Mak Son, bapasan kabake Ayah Peri, salam kangen, salam rindu, mantan sumando urang Luak nan tuo, ten mandoki ka Guguak Pariangan. Mantan ka ipar Ayu. Ha, tu ah. Op, op, kiri, kiri, op, op, sabanta je. Dari Ayah Peri. Dari Ayah Peri, salam baliak pulo kabake Dason, cuman batanyo malam kini. Ko iyo lai manganggap sumando walaupun lah mantan bana ko, ha? Lai takana dek Mak Son kisah kito nan lamo, kisah mandorong oto, keceknyo. Asik. Iyo. Kandak alah kami dendangan. Oi, Abang Kumbang, ka siko baa, pasankan alah kami sampai. dek tuan rumah. Oi Uda Guru, oi di Sungaian, oi USA bana rombongannyo. Oh, kiri, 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 siko ciek dah. Oh, baitu. Kecek Pak Haji, indak talingo Pak Guru doh. Bang Dadal, kok ka makapai, pailah, kami palapeh. Kok ka baranti bakawan kito, baranti melah. Kok pacah kongsi grup kito, pacah kongsi melah. Nan pokoknyo Ayu jo Pak Guru. Nah, tu. Naiak Ibu Guru baliak sabalun kito puta lengkok baliang-baliang. Pasan Uda indak den lupo, takalo Uda. Oh, sabanta, Ibu Guru. Ah, Dawan bapasan, sabab Dawan saksinyo samalam itu, tibo di siko, iyo lai nyo dendang-dendangkan Abang Dadal. Lah jauah-jauah baturuik ka Simpang Rumbio ten. Jan ka didendangan lai, jan ka disaponyo lai, galak manih sajo ndak ado doh. Senyum Pepsodentnyo ndak ado doh, yo, Dawan, yo. Iyo, Bang Dadal. Ado, ada pendukung Bang Dadal. Lah, Rania, naiak sinabu lai sabalun kito puta lengkok baliang-baliang, eh. Bia nak Dadal inyo ka Solo. Sabanta, DJ. Kalau ka dikana-kana, samaso guro ka Simpang Rumbio, iyo tasuruik sumangaik Bang Dadal nan datang dari jauah, dari rumah, ndak tangguang ka sumangaik, gadang ati ka basobok jo anak dendang nan biaso batamu jo awak, eh. Kiro ndak disaponyo doh. Aji Sek. Iyo, Rania, kisahlah mikro kabake nan semok ko, Rania, nan bakaruduang itam, sabab Pak Aji batanyo. Iyo, Pak Aji? Pak Aji Sek batanyo, oh, tolong jalehkan malalui pantun nak siang bak ari tarang bak bulan, sialah ko namo diak, dima kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Itu bana pasan darinyo Pak Aji Sek USA. Lanjut. Dek Pak Aji Sek cubolah danga, dakek jauah kan lai tampak. Kok namo denai iyo Melisa, oi kampuang denai yo di Singkang. Ampun, DJ. Oh, babisiak pulo Aji Sek kabakenyo, Dawan, tolong sampaikan ka mungko. Lah jaleh nan batanyo duduak di sinyak, anyo kama-kama pandangannyo malayang-layang, eh. Tolong fokus. Naiak Melisa sanabu lai pandangan mato, arahkan kabakenyo Aji Sek, jan mancaliak jo ka nan lain-lain, nah, tu. Tu pasan Dawan. Dek Pak Aji Sek cubolah danga, dakek jauah kan lai tampak. Kok namo denai iyo Melisa, oi kampuang denai yo di Singkang. Eh, sabanta. Kok maju kiper nampaknyo, kan? Oh, iyo, iyo. Lah tahu kami jo namo, rupo-ruponyo iko lah rang rumahnyo Samuik Api, eh. Nah, salamo kami mandanga namonyo sajo, rang rumah Samuik Api semok kecek urang. Kini lah batamu, eh. Iyo, Samuik Api? Daza? Iyolah, lah siang bak ari tarang bak, oh, sabanta. Oh, alah. Lah takicuah di nan tarang Aji Sek. Sabananyo banyak nan ka ditanyo ko. Batanyo nomor rekening bagai, rekening listrik, rekening aia, rekening simpanan. Rupo-ruponyo jamo takakak bunyian dek Samuik Api, eh. Orong keceknyo. Iyolah, kito nantikan kandak dari Nyo Uda Malinopa saratonyo Uncu Piah Siriang jo iko. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, sabab lagu kito lah mulai manumpuak di muko. Ndak jan tagun kandak nan lain, lamo dek mananti ibu awak, jadi kito agiah kandak saketek surang.